Фӏэхъус гуапэ псоми фызох. Ди Хэкужь нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Дэ Адыгэ ТВ-м ди хьэщӏэщ Хэкужь, ди Хэкужь Къэбэрдейм щыщ тхакӏуэ, журналист, щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и корреспондент, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупым хэт, Адыгэ псалъэ газетым и корреспондент Къаныкъуэ Анфисэ. Пщӏэ зыхуэтщӏ Анфисэ, къеблагъэ. Зэман тхухэпхыу укъызэреблэгъар икъукӏэ ди гуапэщ. Дэ псоми зэрытщӏэщи, ди тхыдэ жыжьэм дызэрыщыгъуазэр мащӏэ дыдэщ. Псом хуэмыдэу хэхэсым щыӏэ адыгэм дыкъыздикӏар, ди тхыдэр зымыщӏэр куэд ӏейщ, къеджэф зырызым къинэмыщӏауэ. Аращи, ди тхыдэ жыжьэм теухуауэ Анфисэ упщӏэ зыбжанэкӏэ зыхуэдгъэзэну аращ. Тхыдэм и адэу ябж алыдж тхыдэтх Геродот ди лъэхъэнэм ипэкӏэ етхущӏанэ лӏэщӏыгъуэм, етхуанэ лӏэщӏыгъуэм щыӏа Синдикэ къэралыгъуэм топсэлъыхь. Нэхъыщхьэр Синдикэмрэ Мэуэтхэмрэ яухуа Синдикэ къэралыгъуэр, адыгэ къэрал нэхъ жьы дыдэу тхыдэм иту жаӏэ. Абы трагъэчыныхь, ар тегъэщӏапӏэу щыӏэ. Сыт къыджепӏэнт Анфисэ абы теухуауэ? Тӏэ, Синдикэм дэ адыгэхэр дызэреджэр щындщ, щынд, щынд, щындей, щынд къэралыгъуэ, мэуэт, мэуэтей. А къэралыгъуэхэр зэрыщыӏам Геродот и закъуэ мыхъуу Страбони, Плиний нэхъыжьри тепсэлъыхьа, тетхыхьащ. Абыхэм я ӏэдакъэщӏэкӏ, я тхыгъэхэр къэнэжауэ куэду щыӏэщ. Кӏэщӏу жыпӏэнураӏэ, ар шэч къызытепхьэ мыхъун ӏуэхуу ди тхыдэм къыхэнэжащ. Псалъэм папщӏэ, жыжьэ унэмыс, абыхэм дей унэмысу дэ ди нарт эпосым хэтщ а Щынд Мэуэт къэралыгъуэм хиубыдэ къуажэм и цӏэ хэтщ. Нарт эпосым теухуауэ, нартхэм теухуауэ Сэтэней гуащэ ещӏэкӏауэ иджыблагъэ роман стхащ сэ. Мис а тхылъыр стхын щхьэкӏэ нарт эпосым теухуауэ тхылъ сыт хуэдиз цӏыхум имытхами зэрыщыткӏэ къэсӏэтыжри зджа. А тхылъхэм сыщрихьэлӏащ зы къуажэцӏэ, къуажэщ, къуажэщ а зэритхыр. Нарт Хъудымыжьыр Къургъутамэ тест, жеӏэ. Хъудымыжь хъужыр Лъэпщ и гъукӏэгъэсэну щӏалэщ. Уадэр ищӏа нэужькӏэ а уадэ щӏыным емысэфу гъэсэну иӏа щӏалэ Хъудымыжь, жери. А Хъудымыжьыр нарт жылэжьу Къургъутамэ къуажэм щыщт, жери Тхылъым итщ, Сыт Къургъутамэ хъужыр дэнэ здэщыӏар? Хэт абы щыпсэуар? жысӏэри, а Къургъутамэр къэстӏэщӏын щӏэздзэри, алыджхэм ятхыжауэ тхыдэм къыхэщыж алыджхэр Куракондамэкӏэ зэджэ къалэ къэзгъуэтыжа. Ар здыхуэзэр дэн дей жыпӏэмэ, Темэн боцӏыху, Тамань полуостров жыхуиӏэм, Тыркум Тамань жыхуаӏэр, Тамань Тамань, Тамань хытӏыгу ныкъуэ жыхуиӏэм, абы щӏы къыпытащ жи иджы. Щӏым, псым гуилъэсыкӏри, псы лъабжьэм къыщӏэнауэ щӏы ӏыхьэшхуэ гуэтащ. Мис а щӏым Къургъутамэ къуажэр тесу щытащ. Нартым дигъэцӏыхуж, нарт эпосым дигъэцӏыхуж къуажэр ара. А Къургъутамэр Щындым, Мэуэтым щыщу щытащ. Археологхэм яджащ а щӏыпӏэр. Яджри а гуэщэта щӏы ӏыхьэр зэрыгуэщэта дыдэм хуэдэу мыщэщэжауэ псы лъабжьэм щӏэлъу къагъуэтри, мис а псы лъабжьэмкӏэ къыщыщӏахыжурэ уи кхъуэщынри, уи хьэкъущыкъури, уи цӏыхубзхэм зэрызагъэдахэу щыта ӏэлъыни, пщэхъуи, псори къыщӏахыжа. Щыгъи, уеблэмэ гущэ, жьэгу, мис апхуэдэхэр къыщагъуэтыжурэ къыдрахьеижауэ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, Страбон е Геродот итхыжам къыщынэмыщӏа, иджырей археологиер щыхьэт зытехъуэ куэд къыщӏахыжащ а щӏыпӏэми, Щындри Мэуэтри зэрыщыӏам шэч къыщӏытепхьэн щыӏэкъым. Ди адыгэ тхакӏуэ, драматург ӏутӏыж Борис Итхащ спектакль, пьесэ Тыргъэтауэ жери, мэуэт цӏыхубзым теухуауэ. Мис ар езы ӏутӏыж Бориси къитӏэщӏыжри, тхыдэм тещӏыхьауэ итхыжауэ щыта пьесэщ ар. Ауэ Борис зэритхам хуэдэу иухаӏым Тыргъэтауэ и ӏуэхур. Тыргъэтауэ и щхьэгъусэр къепцӏыжа нэужь, Боспорхэр къатеуэу Мэуэтейр зэтракъута нэужькӏэ, езы Тыргъэтауэ хытӏыгум ирагъэшат тезыр тралъхьэри. Мис а хытӏыгум къыщӏэпхъуэжщ, къикӏыжри, и мэуэт лъэпкъыр зыхуишэсыжри, Щэтир жиӏэу алыдж зэрыпхъуакӏуэу, мис а Боспор къэралыгъуэм пщышхуэу яӏам теуэжри, Щэтир дунейм ехыжыху, бампӏэурэ бампӏэурэ и гур зэгуэудыху, Тыргъэтауэ езэуауэ щытащ алыджхэм. Къищынэмыщӏауэ, лӏы дэкӏуэжри, хъыджэбзи къилъхужауэ щытащ. Мэуэтейм сыткӏэ хуэхъуар жыпӏэрэ ущӏэупщӏэмэ, хы Фӏыцӏэм щӏыхъей къыщыхъущ, псым зыкъиӏэтри, мис а тайфун жыхуэтӏэм хуэдэ. Тайфуным илъэсыжауэ щытауэращ Мэуэтейр. Ар икӏи археологиери щыхьэт зытехъуэщ, тхыдэри щыхьэт зытехъуэщ, легендэ, миф жыхуаӏэуэ лъэпкъым къытхэнэжауэ а хъыбарыжьхэри диӏэжщ. Нтӏэ, дэ ди цӏыкӏухэри зыщӏэдгъэджыкӏ нартхэр жыхуэтӏэр икӏи мис а мэуэтхэрауэ къыщӏокӏыр, апхуэдэу жыпӏэ хъуну? Апхуэдэу жыпӏэ хъунущ, сыту жыпӏэмэ, ар алыджхэм щацӏыхужкӏэ, алыджыр мы щӏыналъэм щисар илъэс миным нэблагъэкӏэ исащ алыджхэр мы щӏым. Мис а нартхэм, алыджхэм нартхэр яцӏыхужу щытащ, я хъыбар ятхыжащ. Нэгъуэщӏу къеджауэ щытынкӏэри хъунщ, дэ нарт жыхуэтӏэр ар лъэпкъ щхьэхуэу аратэкъым. Ахэр зауэлӏти, титул жыхуэпӏэр. И ӏэщӏагъэу арат, нарт жиӏэмэ, зауэлӏ къыхэщыпыкӏа, лӏы хахуэ жиӏэу. Мис апхуэдэу щытауэщ сэ сызэреплъыр. Сыту жыпӏэмэ, езы нарт эпосри зыхуэгъэпсар цӏыху къызэрыгуэкӏкъым. Къуажэ гуэрым и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏым тепсэлъыхьураӏым, ар лӏыхъужь защӏэм тетхыхьу аращи, нарт жиӏэу щытмэ, зауэлӏ, лӏы хахуэ жиӏэу мис ауэдэущ сэ къызэрысщыхъур. Сыщыуэнкӏэри хъунщ, ди щӏэныгъэлӏхэми нэгъуэщӏ зыгуэр жаӏэнкӏэри хъунщ, ауэ сэ апхуэдэущ сызэрегупсысыр. Нтӏэ, алыдж а жыбоӏэ, алыдж жыхуэтӏэр дэ Тыркум, грек, юнан жыхуэтӏэхэращ. Ахэм щӏыгъуу, ахэмрэ дэ ди мэуэтхэмрэ, мэуэт жыхуэтӏэри тыркубзэкӏэ жытӏэн хъуа, Меот краллыгъэ, ар къэралыгъуэ апхуэдэу тырку картэхэми апхуэдэу къытощыр. Юнанхэм, грекхэмрэ мэуэтхэмрэ зэдэлажьэу, сату здащӏу апхуэдэ зыгуэрикӏ зыщӏыпӏэ деж щеджащ, абы утепсэлъыхьа. Грекхэмрэ алыджхэмрэ адыгэхэмрэ сату зэрыздащӏари. Нтӏэ, нтӏэ. Алыджхэр адыгэм зыкъомрэ къезэуащ абдей къэтӏысын щхьэкӏэ. Ар мис а хьэт жери, хьэтхэр жери роман стхащ. Нтӏэ. Абы уеджауэ щытын хуейщ. Мис абы къыщыгъэлъэгъуащ япэ дыдэу къакӏуэу хьэтхэр адыгэ щӏыналъэм къызэритӏысхьа щӏыкӏэр. Абдеж къыщӏитӏысхьар. Абдеж къыщӏитӏысхьари къызэритӏысхьари. Нтӏэ, адыгэхэм куэдрэ къезауэти, алыджхэр зэуэ, ну, хэнамэ, зэуэ защтэу зэгъусэу икӏыжыфтэкъым. Хэт мэзым къыщӏэнэт, хэт псыхъуэм къыдэнэт, ауэрэ къыщынэм, къыщынэм, къыщынурэ, къуа япэщӏыкӏэ жылэ цӏыкӏу къызэрыгъэхъуа, жылэр къуажэшхуэ хъуа, къуажэшхуэр къалэ хъуащ. Ауэрэ Иужькӏэ алыджхэр куэду къакӏуэщ абыжми, адыгэщӏыр яубыдри, мис а ӏузэв, Азовское море жыхуэтӏэу ӏузэв хым дей къитӏысхьэри, Боспор къэралыгъуэр къызэригъэпэщауэ щытащ. Ар Хьэт къэралыгъуэр Кӏуэдыжа нэужькӏэ, Хьэт къэралыгъуэм Анадолэ псы ӏуфэмкӏэ къыщихъумэт адыгэ щӏыналъэр, Кавказ щӏыналъэр. Мис а хьэтхэр иралъэсыкӏа нэужькӏэ, мис абы иужькӏэщ алыджхэр къакӏуэу хуит хуэхъури, хы Фӏыцӏэм и ӏуфэр хуит хуэхъури, къызэпрыкӏри мыдей къитӏысхьауэ щыта. Хьэтхэр жыхуэтӏэр, Азов жыхуэтӏэр Тӏэкӏу моуэ хэхэсым къагурыӏуэн щхьэкӏэ згъэнэӏуэну сыхуейт. Хьэтхэр жыхуэтӏэр Хаттилэр, Хититлэр жыхуэтӏэращ. Адыгэ къызытекӏуэдыжа. Ӏузэв жыхуиӏэрикӏ Азак денизи. Мо Чернэ морэм ипщэ лъэныкъуэкӏэ ара? Нтӏэ. Аращ. Мис апхуэдэу къитӏысхьэри, иужьыӏуэкӏэ щхьэхуимытыныгъэкӏэ зы, зы, дауэ зэрыбжесӏэнур, зэгъунэгъу хъуат, зы щӏыналъэ щыпсэут, зэныкъуэкъуми, зы щӏыпӏэ деж щызэжьэхэуэми, и нэхъыбэм зэгурыӏуэу, Сондыджэр ӏуэху я зэхуакум дэлъу, нэчыхь ӏуэхуи я зэхуаку къыщыдэхъуэ щыту, мис апхуэдэу зэдэпсэуащ илъэс мин хуэдизкӏэ псори. Иужькӏэ мис а Урым къэралыгъуэр къэунэхуу дуней псор ихьэхун щӏидза нэужькӏэ, алыджхэр Урым къэралыгъуэм игъэкӏуэдыжауэ щытауэра. Мис а хьэтхэм и кӏэм дей итщ, мис мыпхуэдэ зэманым къитӏысхьэри, мис мыпхуэдэ зэманым къэрал, Боспор къэралыгъуэр щэщэжауэ щытащ жыбори. Псори къубжыжу щытмэ, илъэс мин нэблагъэкӏэ адыгэ щӏыналъэм исауэ щытащ алыджхэр. Нобэ къапщтэу щытым, мы дызытепсэлъыхьыр сыт хуэдиз илъэс хъуауэ хуагъэфащэрэ? Иджырей дызыхэт лъэхъэнэр къапщтэу щытмэ, илъэс минищ. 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 Сыту жыпӏэмэ, илъэс минищрэ щитӏрэкӏэ хуэдизкӏэ узэӏэбэкӏыжмэщ Хьэт къэралыгъуэ щыщэщэжар. Мис абы иужькӏэ къитӏысхьэри, исащ. Дауикӏ, хьэтхэрикӏ Кавказым къикӏащ жиӏэу тыркубзэкӏэ тхыдэхэм уеплъа нэужь, дэнэ хьэтхэр, хетитэр, хетит жыхуэтӏэр къыздикӏар жыпӏауэ Кавказым къикӏауэ хуагъэфащэ жери, абы иужькӏэ Анадолэм къэкӏуауэ къыщӏэкӏынущ. Мыпхуэдэу жысӏэнт сэ, адыгэхэм я адэжь лъэпкъыу хьэтхэр е алыдж тегъэщӏапӏэхэм уеплъмэ, синдхэмрэ мэуэтхэмрэ арауэ, Адыгэхэм я эпос Нартхэр ди цӏыхубэм и тхыдэ куум ехьэлӏауэ, дауикӏ, мыхьэнэшхуэ зиӏа тегъэщӏапӏэщ. Анфисэ, мы ӏуэхур нэхъыфӏ дыдэу зыщӏэхэм уэ уащыщщ. Нарт эпосыр нэсу къэпщытауэ, къапщытауэ къэплъытэрэ? Сэ нэхърэ нэхъыфӏу хэзыщӏыкӏ щӏэныгъэлӏхэри диӏэу къыщӏэкӏын, дауи, ауэ сэ си еплъыкӏэр Сэ щхьэхуэу зэрызджам, къызэрысщыхъум къэстӏэщӏыжам тегъэщӏауэ жэуапыр ностынщ. Нарт эпосыр псалъэм папщӏэ Хьэдэгъэлӏ Аскэр тхылъиблу зэхэту том итхащ. Абы къыщынэмыщӏа Къэбэрдейм иджыпсту ӏыхьиплӏу зэхэту къыщыдэкӏыну тхылъышхуэ Адыгэ академием егъэхьэзыр. Абы и пэжкӏэ Шортэн Аскэрбий тетхыхьащ Щоджэнцӏыкӏу Алий. Куэдым ящӏэкъым, ауэ минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ зы гъэм Щоджэнцӏыкӏу Алий зауэм кӏуэн и пэ къихуэу Адыгэ эпос, Нарт эпос жери тхылъ итхауэ тхылъ пӏащӏэ цӏыкӏу музейм къыщызгъуэтыжри сурэт тесхауэ щыӏэщ. Абы и пэжкӏэ минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэм Адыгэ щӏэныгъэлӏ гуп телэжьыхьауэ, абы яхэтащ Цагъуэ Нурий, Тыркум къикӏыжуэ щӏэныгъэ къытхуихьу, щӏэныгъэ куу, мис мы узытепсэлъыхьа философхэм, Геродот, Сократ, Плиний и тхыгъэхэр иджауэ, Челебий и тхыгъэхэр иджауэ, щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъуэ хэкум къэзыгъэзэжа Цагъуэ Нурий эпосым тетхыхьауэ щытащ. Ахэр псори къызыщӏэбубыдэмэ, абы иужьыжкӏи мис мы хэкужьым икӏыу Тыркум накӏуэу хэхэс адыгэхэм епсалъэкӏэрэ абыкӏэ щыӏэ эпосри къитӏэщӏыжу, къахьыжу, зэхуахьэсыжу тхылъ куэд къыдэдгъэкӏащи, абы цӏыхур адыгэр зыдынэмысарэ къимытӏэщӏыжарэ щыгъуазэ зыщимыщӏарэ Эпосым теухуауэ щыӏэу си фӏэщ хъукъым сэ. Щыӏэр гъущӏынэтх, ӏунэтх жыхуэтӏэу хьэтым къыщӏэныжа тхыбзэм хэтынкӏэри хъунщ. Мис а уэ жыхуэпӏа лъэхъэнэм мэуэтхэм, щындхэм, Нартхэм теухуауэ мис а хьэтхэм къащӏэныжа гъущӏынэтхым чырбышым тратхыурэ къагъанэу щыта таблет жывоӏэ абы щхьа. Мис абы ущылъыхъуэ мыхъумэ, нэгъуэщӏ зыри къимыгъанэу адыгэм иджа эпосыр. Ауэ щыхъукӏи, хаттолог щыӏэщ Пхытӏыкӏ Хьэутий жери. Ар дызэрыщыгъуазэщи, гъущӏынэтхым къоджэ, къоджэф, транскрипцием къоджэ. Мис абы. Алъандэрэ дымыцӏыхуа, алъандэрэ зи цӏэ дымыщӏэжа, дэ дэ дджа эпосым адкӏэжкӏэ еӏэбыхыу, нэхъыжьыжу нарт гуп къигъуэтыжауэ абыхэм я цӏэр Гъущӏынэтхым къыхихыжауэ жеӏэ. Сыт? Мис абы теухуауэ Хьэутий тхылъ щхьэхуэхэр къыдигъэкӏыжащ. Сэ седжащ а тхылъхэм икӏи и лэжьыгъэр къыдызощтэ. Археологхэм зэрыжаӏэмкӏэ, Кавказ Ищхъэрэм ди лъэхъэнэм и пэкӏэ илъэс минищ, илъэс минищым къриубыдэу Месопотамием икӏ пэджэжкӏэрэ Майкоп щэнхабзэр къаухуэнри, къэунэхури икӏи зиужьащ. Неолитик жыхуэтӏэр щӏыкӏэу щыт пэшхэм уеплъу щытмэ, хьэдэхэр дыщэ дыжьынкӏэ гъэпса хьэпшыпхэр дыщӏыгъуу щӏалъхьэт. Майкоп щэнхабзэм адыгэ тхыдэм и дежкӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ? Псом япэ къыхэгъэщыпхъэщ Майкоп щэнхабзэр Месопотамием дауэ зэрыжыпӏа, пэджэжу жыбоӏэ. Ауэ щыхъукӏэ Месопотамием къыщыхъуа культурэ гуэрым ещхьу жыпӏэураӏэ. Мис мыдей Ухэзгъэзыхьыну, Баязет, сыту жыпӏэмэ, Майкоп щэнхабзэр Месопотамием къикӏаӏымэ. Ари адыгэ мифологием теухуауэ щӏэныгъэри щыхьэт техъуэжу, археологиери щыхьэт техъуэжу зыгуэр бжесӏэнщи, ар къыздэпщтэнрэ къыздумыщтэнрэ сщӏэкъым сэ, ауэ сэ зы гуп ди гъусэу дджыуэ къэттӏэщӏам щыгъуазэ ущысщӏыну. Адыгэр мыдей сытым дежи щыпсэуащ, пэжӏэ? Дунейр къызэригъэщӏрэ адыгэр Кавказ къуршым исауэ сэ си фӏэщ мэхъу. Ар зи фӏэщ хъу щӏэныгъэлӏ куэди щыӏэщ. Адыгэр мыдей зы лъэхъэнэ икӏауэ щыта. Щикӏар икӏауэ щытащ. Щытащ, нтӏэ. Щикӏар хы Фӏыцӏэр Илъэс миниблкӏэ узэӏэбэкӏыу щытмэ, хы фӏыцӏэу щытаӏымэ, хыуэ щытыхаӏым. Ар Илъэс гуэлу мин дапщэ жыпӏа? Минибл. Миниплӏ. Блы. Нтӏэ, блы. Ар зэрыщытар гуэл къабзэу, псынэпсым ещхьу уефэ хъууэ псы къабзэ иту гуэл цӏыкӏуу итаура. Уи фӏэщ мыхъуу щытмэ, Google картэр къызэӏухи, хы фӏыцӏэм къеплъи, фӏыцӏагъэу зы кумб иӏэщ, нэхъ къащхъуэ хъуурэ нэхъ нэху хъуурэ и ӏуфэхэр иӏэжщ. Мис а фӏыцӏабзэу картэм къыхэщыр гуэл Ахын жиӏэуэ гуэл къабзэу итара, мыдкӏэ нэхъ къащхъуэ нэху хъуурэ хужьым къыхуэкӏуэжыр псы къилъэдаура. Ахын жыхуиӏэр ара? Ахын Щӏыпӏэ куэдым жыхуиӏэр. къыщокӏ ар. Ахын жыхуиӏэр гуэлу щытаура. Атӏэ, миниблкӏэ узэӏэпэкӏыжу щытмэ, илъэс миниблкӏэ узэӏэпэкӏыжмэ, Гибралтар жерикӏи щыӏэщ. Псыдэжыпӏэ. Мис а Гибралтар, Португалиемрэ Мыстымрэ я зэпылъыпӏэр. Хэтыт абы и цӏэр? Африкэмрэ я зэпылъыпӏэр. Мис абдей Суэйш къызыгуитхъри... канал, Суэйш псыдэжыпӏэ жыхуиӏэм де ара, нтӏэ? Гибралтар. Нтӏэ. Мис ар къызыгуитхъри, щӏыхъей къыщыхъущ, щӏыр къызыгуитхъщ. Мис а хышхуэ, океан жыхуиӏэ псыр, псы шыугъэр къилъадэщ абыжми, хы курыт, Средиземное море жыхуаӏэр. Мис абы къыхэлъадэри, хы курытым зиӏэтщ, Мраморнэ морем илъадэщ, Мраморнэ море Босфорский проливым къыдэжщ, мис а жэмдэкӏыпӏэ жыхуэтӏэу Босфорыр, мис абыкӏэ къыдэлъадэри, Ахын къилъадэри, Гуэлыр хышхуэ хъуауэра псы шыугъэ къыхэлъадэри. Мис абы щыгъуэ а лъэхъэнэм а щӏыпӏэм иса адыгэр залмыгъэкӏэ а псыдзэм ирихужьэри хэкум икӏын хуей хъуауэ щыта щымыпсэужыфу. Апхуэдизкӏэ зыкъиӏэтати, къуршым нэсауэ щытауэ жаӏэ абы щыгъуэм. Абы и ӏэужьу мис мы ӏэхэлъахэм аммонит, трилобит жыхуаӏэ мис а мывэ жахэр, нэщӏэпкӏэ жахэр къыщыбогъуэтыж. Зеикъуэ псыхъуэм дэзу дэлъщ ар иджыри къэс. Мис а лъэхъэнэм адыгэр зиӏэтри хэкум Дарьял, Дарьял къуэмкӏэ дэкӏауэ щыта. Дарьял geçidi, мис мы Куржым ущыкӏуэкӏэ Нтӏэ, ара? Куржым ущыкӏуэкӏэ, мис а Осетием иӏэ Дарьял дэкӏыпӏэмкӏэ дэкӏри хэкур ибгынауэ щыта. Gürcistan yolu istikametinden vatanı terk ettiler. Мис а лъэхъэнэрауэ жаӏэ Хьэт къэралыгъуэр къыщыунэхуар, адыгэр и хэкум икӏыу Хьэт къэралыгъуэр Анадолэм лъабжьэ щыхуищӏауэ щытар. Абы къыщынэмыщӏауэ Месопотамиеми ӏэпхъуащ. Мис а Шумеру тцӏыху Нтӏэ, Шумер. къыздикӏари здэкӏуэжари дымыщӏэ лъэпкъыжьхэр, нартхэр, кӏуэщ абыжми Шумерым итӏысхьауэ щыта. Абы ипэӏуэкӏэ Шумерым ипэкӏэ абдей зыгуэр щысауи, цӏыхум ӏэужь къигъэнауи археологие щыхьэт техъуэкъым. Зэшэзэпӏу къэунэхущ Шумерри, зэшэзэпӏу кӏуэдыжа. Сыт щӏэкӏуэдыжар? Шумер жыхуэпӏэр дэ Сумерлэр жыхуэтӏэращ. Сыт щӏэкӏуэдыжар? Къыздикӏа Кавказым ягъэзэжати. Къигъэзэжри. Нтӏэ, Шумерхэр иджы адыгэу жыдоӏэ. Сэ си фӏэщ мэхъу. Зыгуэру къащыхъункӏэри хъунущ. Хьэуэ. Сощӏэ, ауэ Нтӏэ, тхыдэщ, мес сэ къэдгъуэтыжащ, абы я жыдоӏэ, тхыдэр, дауэ? абы я тхыдэр кууэ афӏэкӏ ӏуэху симыӏэу иджыпсту соджри, сэ быдэу си фӏэщ мэхъу шумерхэр адыгэу зэрыщытар. Абы щыхьэт техъуэми иджыпсту наӏуэу щысщӏын. Нтӏэ. Атӏэ къагъэзэжри, хэкум къитӏысхьэжри, абы абы къриубыдэу ӏуащхьэмахуэ къикӏаигъэнкӏи мэхъу. Мыр зэрыщыткӏэ, мис а мафӏэпсым щӏигъэнаинкӏэри мэхъу. А псыдзэ къежьами зыгуэр илъэсаинкӏэри мэхъу. Адыгэм и ӏэужь щӏэдмыгъуэтыжым и щхьэусыгъуэр мис аращ. Псыдзэм илъэса, Къэхъукъащӏэхэм ӏуащхьэмахуэ илъэсыжрэ? къикӏри, Къэбэкъауэр, вулкан жыхуэтӏэр къикӏри, илъэса щӏихъума. Ауэ иужьыӏуэкӏэ археологхэми къагъуэтыжащ Майкоп культурэм и нэхъапэӏуэкӏэ мыдей культурэ зэрыщыӏар, Былым дей, Зеикъуэ дей, трассэ жарикӏи щыӏэщ псалъэ, террасэ. Урихьэлӏа? Бгыщхьэм трасу. Мис а террасэхэр Былым дей, Наужьыдзэ ущыдэкӏуей дей, Зеикъуэ дей. Былым жыхуэпӏэр къуажэцӏэм. Къуажэ-нтӏэ. Мис абы и джабэхэм цӏыхухэм мэш щащӏу щытауэ ӏэужь къыхуэнэжащ. Мис а Майкоп культурэм япэжкӏэ. А культурэм дызреджэнури сытри дэ дыхуитыжу къыщӏэкӏынщ, дымыщӏэми къэтщӏэжын, зыгуэрурэ щӏэныгъэ къэдгъэсэбэпурэ къэттэщӏыжынщ, ауэ иджы Майкоп культурэм щыщу зы кхъуэщын уэзгъэлъэгъунут. Мыр кхъуэщынӏымэ, мыр фалъэщ. Гъущӏым къыхащӏыкӏауэ, дыщэм къыхэщӏыкӏауэ фалъэщ. Мыр щхьэхуэу уэзгъэлъэгъун иужькӏэ. Иджы мыбы къысхуӏуплъэ, мы фалъэм къыхаӏукӏауэ тетщ. Мыр ӏуащхьэмахуэӏэ? Къеплъыт, мис ӏуащхьэмахуэ. Мыхэр къуршра? Фалъэм къыхащӏыкӏауэ. Фалъэм къыхэщӏыкӏауэ адыгэм и тхыдэр гъущӏ фалъэм тридзэжауэ зрихьащ. Мыр ӏуащхьэмахуэщ, мыр къуршхэращ. Мыр мис а Майкоп культурэм къыхэщыж дыщэ гууращ, дыщэ танэр. Мыр аслъэнщ. Мыр ӏуащхьэмахуэ лъапэ щыпсэуа псэущхьэхэм я сурэтщ. Уеблэмэ Сэтэней гуащэ санэхур къызыхигъэвыкӏыу щытауэ жыхуаӏэ къэкӏыгъэ, къэкӏыгъэр, къэкӏыгъэ нэгъунэ и сурэтыр тетщ. Мис, мис. ӏуащхьэмахуэ лъапэ и сурэтыр зэрыщыткӏэ ищӏыжауэ, Майкоп культурэм къыхэнэжауэ мис мы гъущӏ фалъэм тетщ. А лъэхъэнэм иныкъуэ иныкъуэ гуэр зыгуэрхэм жаӏэ, Европэр жыгым щытеса лъэхъэнэм адыгэм дыщэм къыхиӏукӏт жи мыр. Апхуэдизкӏэ тхыдэ диӏауэ тщӏэжӏыми. Археологиер къэдгъэсэбэпурэ къэтӏэтыжын хуей. Иджы Шумерымкӏэ догъэзэж. Шумерым ӏуащхьэ ищӏу щыта. Шумерым бгылъэкъым, ӏуащхьэ иӏэкъым, пэжӏэ, псы ӏуфэм ӏусауэ щытауэра, Персидский залив жыхуиӏэм. Мис а Персидский заливым дэ япэ дыдэу къалэ щиухуауэ щыта Эриду жерикӏи Шумерым. Эриду. Эриду, ущыгъуазэ хъун. Уритӏу жаӏэ и къуэм. Езбыхэм Уритӏукӏэ еджэу щытауэрат. Иджы мис абы ӏуащхьэ ӏэрыщӏу ящӏти, ӏуащхьэм и щхьэм пщыр щыпсэут, пщыӏым, тхьэхэр щыпсэууэ. Абы тын хуэхьын хуейуэ, абы пщӏэ щахуэщӏын хуейуэ я фӏэщ хъут шумерхэм. Дэнэ ар къыздикӏар? ӏуащхьэмахуэ и щхьэм тхьэр тесу, тхьэшхуэр тесу, тхьэшхуэр къехырти, жи ӏуащхьэмахуэ и щыгу къиувэти, цӏыхухэм я псэукӏэр, зыхуей, зыщыщӏэр зригъащӏэт абыжми ӏуащхьэмахуэ и щыгум ист, жи тхьэр, адыгэ мифологиемкӏэ. Мис ар хэкум икӏа адыгэм Шумерым ихьри, щимыгъуэт ӏуащхьэр ӏэкӏэ ищӏри, Мис абы и щхьэм Тхьэр щыпсэууэ, мис абы тын хуихьууэ фӏэщхъуныгъэ Шумерым къыщигъэщӏауэ щыта. Итӏанэ абдежым лъагъуэ Тхьэшхуэ жыпӏа нэужь, Тхьэхэр яӏэу, ауэ а зым нэхъ Тхьэшхуэ ар абы ящхьэщытыжа хуэдэ зы фӏэщхъуныгъи дэ диӏауэ, ар мо фӏэщхъуныгъэхэм Псалъэм теухуауэ папщӏэ, къокӏуэ. Созрэш, Тхьэгъэлэдж, Амыщ, Нтӏэ, Мыщ жыхуиӏэхэр Мэзытхьэ, Тхьэуэ Щыблэ, къокӏуэ. сэ сщӏэрэ ӏэджэ мэхъу. Тхьэуэ къокӏуэ, абы я щхьэжу Тхьэшхуэ жерикӏи, уэ Тхьэр, уэ ди Тхьэу Тхьэшхуэ, уэ Тхьэшхуэу закъуэ, жери адыгэм и тхьэлъэӏум хэтщ. Модрей ныващхъуэ, уащхъуэ, Уащхъуэ ныващхъуэ, мыващхъуэ кӏанэр ар ари нэгъуэщӏ, хьэтхэм нэгъуэщӏщ, теухуауэ нтӏэ. нэгъуэщӏ. Аращи, адыгэм сытым дежи жысӏэну сызыхуейращи, и фӏэщхъуныгъэ иӏащ. Мис а нобэ муслъымэныгъэм дыкъызыхуриджэ Алыхь закъуэр уи фӏэщ хъун хуейщ жыхуиӏэр Тхьэшхуэ закъуэр и фӏэщ хъууэ абдеж муслъымэныгъэмрэ адыгагъэмрэ зэпеуэкъым, зэпэщӏэувэкъым. Тхьэшхуэр и фӏэщ хъууэ муслъымэн диным дызыхуригъасэ щытыкӏэ-псэукӏэр адыгэм хабзэ убзыхуауэ иӏэу майкоп культурэм хабзи, бзэи, тхыбзи иӏауэ археологиер щыхьэт тохъуэ. Анфисэ, сэ тӏэкӏунитӏэ къэзгъэзэжынущ мыбдежми. Киммерхэр жеӏэри къокӏуэ щӏыпӏэхэм докӏуэ. Киммериец. Киммери. Ахэр хэт сымэ? Еплъыт зэ, хэт ар къызжезыӏар? Зыгуэрым, щӏэныгъэлӏ гуэрым къызжиӏар. Псалъэм папщӏэ ди фӏэщ мэхъу дунейр къыщигъэщӏам цӏыхум зы бзэ яӏурылъу, зы щӏыналъэ деж щыпсэууэ, зы лъэпкъыу щытауэ. Пэжӏэ? Урихьэлӏаӏэ? Мис а Бабылей чэщанэм и хъыбар пщӏэмэ, абыи урихьэлӏагъэнщ. Мис а мифыр Америкэм щыпсэу индейц нэгъунэ яӏэщ а мифыр. Лъэпкъыжьу мы дунейм тетыр къащти, мис а мифыр яӏэщ. Абы тепщӏыхьу щытмэ, Мис а Фессенден, Реджинальд Фессенден жерикӏи Канадэм щӏэныгъэлӏышхуэ яӏэу щыта, Кавказыр фӏыуэ иджауэ абы хищӏыкӏыу, гъащӏэр къызригъэщӏыжам, нтӏэ, Канадэм, гъащӏэр къызригъэщӏыжам тетхыхьауэ, тепсэлъыхьауэ щӏэныгъэлӏ яӏэти, абы и фӏэщ хъут, мис ар. Гъащӏэр къыщигъэщӏари Кавказ къуршрауэ и фӏэщ хъут. Абы теухуауэ тхылъышхуэ Цӏыху гъащӏэр итхри, къыщигъэщӏар. нтӏэ, цӏыху гъащӏэр. Хьэкӏэкхъуэкӏэхьэраӏым. Дэ нобэ зэрытщӏэж цӏыху формэм диту цӏыху гъащӏэр къыщигъэщӏар Кавказрауэ и фӏэщ хъут абы. Абы теухуауэ тхылъ итхри, а тхылъыр урысыбзэкӏэ зэрадзэкӏыжауэ щыӏэщ иджыпсту. Итӏэ, аро, мис а тхылъым тепщӏыхьмэ, а мифым тепщӏыхьу щытмэ, Мы дунейм лъэпкъыу тетыр зыгуэркӏэ дызэфӏэкӏуэдыжри, зыщымыщ дыхъужри, ди бзэми зихъуэжауэращ, армыхъумэ зыщ дыкъызытекӏар. Генетикэри щыхьэт тохъуэ абы. Зы зы зэхъузэбзым дыкъытекӏауэ. Ар къапщтэу щытмэ, киммерийхэри ди хамэӏымэ. Нтӏэ, нтӏэ. Керкэ гуащэ жери мо Цагъуэ Нурий и тхыгъэхэм зыщӏыпӏэ дежми къыхощ ар. Нтӏэ. Адэкӏэ докӏуэри, языныкъуэ къэпщытакӏуэхэм адыгэхэмрэ антик Анадолэ цӏыхубэхэм ящыщ хьэтхэмрэ зэпыщӏэныгъэ яӏэу, я бзэри адыгэбзэм техуэу трагъэчыныхь. Сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ? Нетӏэ тӏэкӏу абы Нетӏэ и тӏэкӏу гугъу пщӏащ, ауэ дытепсэлъыхьащ, мис а ауэ. бзэм зытехуэмрэ сэ сщӏэрэ абы и гугъу къэпщӏамрат. Бзэр пэж дыдэу зытохуэ. Ар сэ си закъуэкӏэ жыӏа мыхъуу, абы Польшэм щыщуи, Урысейм щыщуи, Европэм щыщуи, Абхъазым щыщуи тетхыхьауэ щӏэныгъэлӏ куэд диӏэщ. Адыгэбзэ, иджырей адыгэбзэмрэ пасэрей хьэтыбзэмрэ зыуэ зэрыщытам, лъэпкъыр зыуэ зэрыщытам шэч телъыжкъым. Ар къызы дуней псом къызыдащтауэ апхуэдэ теорие щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ, Ардзинбэ Владислав жери Абхъазием и президенту щытар тетхыхьауэ хеттолог цӏэрыӏуэщ. Мис абы и закъуэ фӏэкӏ уимыӏэмэ, Хьэтхэмрэ адыгэхэмрэ зэрызыр кърипщӏэну куэд ухуейкъым, уи фӏэщ хъуну нэхъыбэ ухуейкъым. Нтӏэ, абы зы хъыбар щыӏэщ мыпхуэдэу лъахэхутэ Андрей Осташкэ къитӏэщӏыжауэ. Ар украин щӏалэщ, ауэ адыгэхэм тетхыхьыну фӏэфӏу мис апхуэдэу щӏэныгъэлӏ лъэрызехьэщ абы. Абы етх мыпхуэдэу, Адыгэхэр мы хэкум ирашауэ Тыркум щыӏэу къэхутэныгъэ, къэпщытэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏ мис а Хьэт къэралыгъуэ, Хьэтусэ здэщытар. Нтӏэ, Хьэтушащ жыхуэтӏэр. Хьэтушэ, Хьэтусэ щыщытам де къэхут археологие къэхутэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏти, жи, абы нэмыцэм къикӏыу нэхъыщхьэу яхэту зы щӏэныгъэлӏ къагъэкӏуат. Икӏи абы а гъущӏынэтхыр къищтауэ Бзэр ищӏэт, къикӏыр ищӏэтэкъым. Бзэр ищӏэт, къеджэфырт, ауэ къикӏыр ищӏэтэкъым, жи хьэтым, хьэтыбзэм. Арати, махуэ псом еджащ, жи ар, къытригъэзэжым еджэм, мис модэу гъущӏынэтх чырбышыр иӏыгъыу, къытригъэзэжым еджэм, къытригъэзэжым еджэурэ къикӏыр къыгурыӏуэтэкъыми, жи. Иджы хэхэс адыгэхэм щыщ къашауэ щагъэлажьэт абдей, щӏыр къитӏуэ. Сыт абы щыщ жыпӏа? Хэхэс адыгэхэм щыщ. Арати, адыгэ щӏалэм и тхьэкӏумэм къицырхъащ жи мо нэмыцэ зытепсэлъыхьыр. Гъущӏ къеджэти, дауэ ар зэрыжиӏэр? Сытмэ къыхэпсэлъыхьащ, а укъызэджэм къикӏыр пщӏэрэ? жери икӏи къеупщӏа адыгэ щӏалэм. Мобы къыгурыӏуэти. Мобы къыгурыӏуати. Махуэ псом сыкъеджащи къызгурыӏуэкъым, жиӏащ жи мыбы къикӏыр. Абы къикӏыр жиӏащ жи нанэм шыр ирипх, шыӏым, нанэм шкӏэр ирипхауэ жэмым щӏимыгъэфын щхьэкӏэ нанэм шкӏэр кӏапсэкӏэ ирипхауэ аращ жи абдей тетыр. Ара къриджыкӏа щӏалэм и тхьэкӏумэм къицырхъамкӏэ. Ар дэнэ уэ щыпщӏэр? А, апхуэдэукъым, ауэдэукъым, сыщыуа. Сытмэ къытригъэзэжурэ къеджэти, жи нэмыцэр, мы хэбгъэжыжын иужькӏэ. Сытмэ нэмыцэ щӏэныгъэлӏыр къытригъэзэжурэ еджэти, жи, адыгэ щӏалэр къэпсалъэри, Эфенди жывоӏэ. Нтӏэ. Пщӏэ зыхуэтщӏ жиӏэу. Нтӏэ, пщӏэ зыхуэтщӏ. Эфендим адыгэбзэ дэнэ щищӏэр жери къеупщӏащ жи щӏалэ нэмыцэм. Сщӏэкъым сэ адыгэбзэ, жиӏа. Дауэ зэрумыщӏэр нобэрей махуэм укъызэджэр адыгэбзэщ, жиӏащ жи. Къакӏуэт мыдэ жери, сыт адыгэбзэ жыхуэпӏэр жиӏар, мы укъызэджэр адыгэбзэщ, жиӏащ жи. Нтӏэ сыт мыр зытеухуар, жиӏати, ныуэжьым жиӏащ жи, шкӏэр кӏапсэкӏэ зэрипхам теухуащ укъызэджэр. Мыхуэдэу къызригъэзэкӏри, сурэт тетт жи фызыжьым шкӏэр кӏапсэкӏэ иӏыгъыу. Мобы жыхуиӏа дыдэр. Мобы жыхуиӏа дыдэр къызэбгъэндзэкӏмэ сурэту тетыжу, ауэ мо нэмыцэ щӏэныгъэлӏыр къызэдж, къызэреджэр адыгэбзэти, адыгэ щӏалэм и тхьэкӏумэм ицырхъаурат жи. Абы фӏэкӏ уимыӏамэ, нэгъуэщӏ щыхьэт ухуейкъым. Хьэтыбзэр адыгэбзэщ. Нтӏэ, мыр псалъэм папщӏэ мес нетӏэ уэ жыпӏащ дуней псом къыздащта хуэдэу жыпӏэри. Мы хьэтхэм я ӏуэхури зэрытщӏэщи, Тыркум ит тыркубзэкӏэ зыкъом ятхауэ абы телэжьыхь щӏэныгъэлӏ диӏащ. Мыбыкӏэ нэхъыбэжу мес Пщытӏыгу Хьэутий мо гъущӏынэтхым теухуауэ. Сэр дыдэм ар адыгэбзэ ящӏыжауэ ӏуфэр жыхуиӏэр сэ зы хьэлэмэт гуэр дэ къызэрыдыпсэлъым хуэдэ къэпсу зрадзэкӏыжауэ сэри къысхуагъэхьауэ щытащ апхуэдэу. Мыхэр хъарзынэу кууэ хэӏэбауэ щытщ. Мыр дуней псоми къащтэн папщӏэ сыт щӏэн хуейр? Дапхуэдэу мыр нэхърэ хэӏущӏыӏу зэрыщӏын хуейр? Мыр дуней псом къыздащтауэ щыӏэщ, зэрыжысӏащи, адыгэбзэр хьэтыбзэм зэрызэщыщыр, зыуэ зэрыщытым щыхьэт техъуэжкъым. Ар мо Урысеймкӏэ щӏэныгъэ институтми, Урысейпсо щӏэныгъэ академиеми ящӏэ, дыдейхэми ящӏэ. Ауэ Еплъыт зэ. Пасэрей тхыдэм адыгэм мыхуэдиз увыпӏэ щиӏыгъауэ пхужаӏэну къысщыхъукъым сэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дунейпсо тхыдэ къитхыкӏыжын хуей хъуну итӏанэ. Алъандэрэ дджамрэ, алъандэрэ пэжу къэтлъытамрэ нэгъуэщӏу къыщӏэкӏыу къитхыкӏыжын хуей хъунущи, Мис абы щхьэкӏэ хэӏущӏыӏу ямыщӏу, дамыгъэджыжу, ахэр щадж кафедрэхэр зыхуащӏыжауэ, мис апхуэдэу соплъ сэ. Абдежми гугъуехь ди ӏэнатӏэщ, жыпӏэрэ? Абдежми. Адыгэм илъэс миних мэхъу адыгэу зэрызищӏыжрэ, зэрызищӏэжрэ, зэрызицӏыхужрэ. А илъэс минихым къриубыдэу икӏи къыдэзэуащ, икӏи даукӏащ, къыдамыщӏаи къагъэнаӏым, ауэ нобэм дыкъэса, ди бзэри, ди хабзэри, ди щэнри, ди культурэри къэтхьэса. Алъандэрэ сыт иӏыс къыдамыщӏами, дыкъызэтенауэ нобэм дыкъыщысакӏэ, Тхьэшхуэ жыхуэтӏэу адыгэм ди фӏэщ хъум дыкъихъумэу къысщохъу сэ. Зыгуэр къыддэӏэпыкъуащ армыхъумэ, мыхуэдиз фӏэкӏ мыхъу лъэпкъыр нобэм укъэсыну дауэ? Нтӏэ, нтӏэ, мыхуэдиз зауэм иужькӏэ мес Тыркум мыхуэдиз щопсэу, дуней псом мыхуэдиз щопсэу. Пэж дыдэ. Нтӏанэ ущыгъуазэми сщӏэкъым, ауэ Майкоп щэнхабзэм, мес Майкоп культурэм нетӏэ къебгъэжьа сӏэщӏэхуа жысӏэну. Майкоп культурэм щыгъуэ адыгэм тхыбзэ иӏэу щыта, адыгэр тхэу щытащ. Ауэ зэрытхэр мис а хьэт шумерхэм къащӏэныжа гъущӏынэтхыу ятӏэм дызэрытетхыхьым хуэдэутэкъым. Абыи и сурэт уэзгъэлъэгъунщ. Ашуй тхыбзэ жери диӏэу щыта. Ашуй. Ашу. Мывэм третхыхьу щытащ адыгэр. Памцӏэ гуэркӏэ мывэр къритхъыурэ, адыгэр абыкӏэ къитхъкӏэ йоджэ. Мобы гъущӏынэтхкӏэ доджэ, мыбы къитхъкӏэ доджэ. Зыгуэркӏэ къритхъыурэ тхыбзэ иӏэу дамыгъэ защӏэкӏэ и тхыдэр итхыжу щыта. Апхуэдэу Ашуй тхыбзэ жерикӏи мывэ зэгуэудам, мывэ хъурейр тӏууэ зэгуэудауэ, а и зэхуапӏэ нэпкъымкӏэ мис а Ашуй тхыбзэкӏэ тетхауэ къагъуэтыжат минрэ щибгъурэ хыщӏ гъэм Майкоп ӏэхэлъахэм къыщагъуэтыжати, а тхыбзэр яджым яджурэ щӏэныгъэлӏхэр дуней псоми щаджащ, Ливаным, Сирием а Ашуй тхыбзэм ещхьыркъэпсу мывэм тету къыщагъуэтар. Арати, ар къуэкӏыпӏэмкӏэ къуэкӏыпӏэ щэнхабзэу къалъыта. Иужьыӏуэкӏэ Ашуй тхыбзэм зыхатхыкӏыу къикӏыр къащӏэну лъэпкъыбзэу щыӏэмкӏэ къеджа нэужькӏэ къеджэфар Абхъазра. Абхъазра а къызэджам къикӏыр къызыгурыӏуар. Итт жи, Пӏытӏу жерикӏи пщы гуэрым Кавказым икӏа, Кавказым щыпсэуа Пӏытӏу жерикӏи пщы гуэрым жи, мис мы Ашуй тхыбзэр къиӏэтыжат, къитӏэщӏыжати, а лъэхъэнэм адыгэ-абхъаз гупыр зэрыта щэн, зэрыта фӏэщхъуныгъэм идэтэкъым жи утхыу. Уеджэу, щӏэныгъэкӏэ, щӏэныгъэ ӏуэху зепхуэу идэтэкъыми, дэ ди фӏэщхъуныгъэм епцӏыжащ Пӏытӏу жаӏэри, а лъэхъэнэм сондыджэру къакӏуэу щыта, кхъухькӏэ къакӏуэу щыта сондыджэр гупым иращэри, щхьэхуимыту Сирием, Щамым, Ливаным яшэщ абыжми, адыгэпщыр абдей щыхыфӏадзэжауэ щытати, мис абдей нэса адыгэпщым Ливиемрэ Щамымрэ Ашуй тхыбзэм зыщригъэужьауэ щытащ. Мис ауэдущ а тхыбзэр Ливаным къызэрыщыхутар. Кавказым икӏри абы кӏуа. Икӏи а мывэм тет тхыдэ кӏэщӏ цӏыкӏум тепщӏыхьу щытмэ, Майкоп щэнхабзэм епэжкӏэ адыгэм тхыбзэ иӏати, а тхыбзэр ящыгъупщэжат, жи. Иджы а Пӏытӏу пщышхуэм а тхыбзэр къитӏэщӏыжри, цӏыхум яхихьэжыну яужь ихьати, утхьэгъэпцӏщ, жаӏэщ абыжми, абы щхьэкӏэ хэкум ирагъэшауэ щыта. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, илъэс минитхукӏэ зэӏэбэкӏыжи, ди лъэхъэнэм ипэкӏэ илъэс минищым Майкоп щэнхабзэ щыӏауэ жыбоӏэ. Мис абы епэжкӏэ адыгэм тхыбзэ иӏащ. А тхыбзэм Ашуй тхыбзэкӏэ еджэу щыта. Лъагъуэ дэ тхыбзэ диӏакъым жытӏэ щхьэкӏэ, диӏауэ къыщӏокӏ. Диӏакъым жыпӏэ щхьэкӏэ лъэпкъ дамыгъэхэр дэнэ къыздипхар? Лъэпкъ дамыгъэр тхыбзэу лъэпкъым яхэлъауэ щытаура? Зауэшхуэ къэхъейщ, я тхыдэр кӏуэдынкӏэ шынагъуэ къэхъейщ абыжми, абы хъыбарыжь иӏэщ. Адыгэ, адыгэм, адыгэдзэм жи, лъэ зауэлӏу хэтым зытрагуэ, зырызу зытрагуэшат жи я дамыгъэхэр. Яфӏэмыкӏуэдын щхьэкӏэ, яукӏыу щытмэ, лъэпкъым, ну, насыпыншагъэ къатепсыхыу щытмэ, апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ ди тхыбзэр хъума хъунщ, жари, мис нобэ дэ тцӏыхуж лъэпкъ дамыгъэу хъуар зэрыщыткӏэ зауэлӏ къэсыхункӏэ трагуэшауэ щытауэра. Ар дыдэмикӏ сэ сыщеплъащ видеокӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым бгыхэм мис апхуэдэу къалъыхъуэурэ, къапщытэурэ нывэшхуэхэр, ищӏыӏухэр трахыж ягъэкъабзэри, адыгэ дамыгъэ къом мис апхуэдэу. Езбы нобэ зэрахьэ дамыгъэм техуаи къыхэкӏауэ, дэкӏхэурэ абы зейхэр къалъыхъуауэ. Нобэм къэса дамыгъэ яхэтщ. Нобэм къэса яхэтщ. Къэмысахэр а зауэхэм хэкӏуэдауэ. Зауэхэм хэкӏуэдауэ. А дэ ди ди дамыгъэхэм къикӏыр дымыщӏэж щхьэкӏэ, дамыгъэ къэс зы псалъэ гууха е пычыгъуэ гуэр къокӏ. Дэтхэнэ зы дамыгъэм ахуэдэ зы Дэтхэнэ мыхьэнэ зы дамыгъэми, нтӏэ. Нтӏэ, мес, мохуэдиз зауэ банэ къэхъурэ, дызыбирадзэм псыдзэ къэхъурэ, мис ахуэдэу зыбгирылъэлъа хъуамикӏ, нобэ фэ фхуэдэ ди щӏэныгъэлӏхэм мес къывопщытэж, лъэпкъым и дежкӏэ ӏейуэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Упсэу, упсэу, Анфисэ. Тхьэразэ къыпхухъу нобэ. Дымыщӏэ куэдым щыгъуазэ дыпщӏащ. Ди нэтынеплъхэм захуэзгъакӏэрэ жысӏэну сыхуейт, захуэзгъазэкӏэрэ. Дяпэкӏэ ди тхыдэ гъунэгъуми Тхьэм жиӏэм дытепсэлъыхьынущ. Истамбылакӏуэм нэсыху къэхъуахэр, Истамбылакӏуэм иужькӏэ ди гъунэгъухэми дытепсэлъыхьынущ. Фыкъыткӏэлъыплъ, фыкъатхэ, сытым деж жэуапи вгъуэтынущ Тхьэм жиӏэм. Анфисэ, зэман хэпхыу нобэ укъызэреблэгъамкӏэ ину фӏыщӏэ пхузощӏ. Нобэ ди хьэщӏащ, фигу къэзгъэкӏыжынщ иджыпсту, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупэм хэт, тхакӏуэ, дауэ жысӏэн, журналист цӏэрыӏуэ Къаныкъуэ Анфисэ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Абдеж ди нэтыныр зэхуэтщӏыжынщ. Фӏыкӏэ фыкъанэ, узыншэ фыхъу.